Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama kei kemuni na gone o ni duavata tale tiko mai ena yaca lolokatuni oqo. Nikua au na veiwasei tiko kina na ibalebale ni Islam. Na vosa na Islam e dua na vosa vaka-Arapea. Na kena ibalebale e soli vakamatuataki na vosa vakawakana e kune kina ni tiko kina na ibalebale ni vakacegu. E veitaqomaki ka dina sara me vaka ga ni sa dua na vosa ka dau tukuni tu ka vakila na kena ibalebaletaki na parofita o Muhammad me sobuti koya na vakacegu mai vua na Kalou, sa qai yaco me dua na lotu vakamusulomani e vakatautauvatataki na bula nodra ivakarau ni bula ena veigauna. Na ibalebale ni vakarau ni vosa kei na ivakarau tudei eso e veisotari vata ena inaki taumada ni koya na noda soli keda yani ki na veika ni Kalou. Ena sala ni veivakatu na parofita na tamata me rawata na vakacegu, lomana kei na veika veibuli. Na kai kemuni na turaga kei na marama na nomuni duavata tiko mai ena lolokatuni oqo, ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava, ni sa qai kalougata toka mada.